do pounded yam for me. If na because of pounded yam and egusi you dey sweep, drop broom now, because I don sweep am this morning o. Everywhere just dirty. House wey woman dey. Wow. I no know which kind woman be this one wey my brother go marry. Sister, good afternoon. You come. Madam, ma, good afternoon. Whether I come? No. I came. You dey see me, you dey ask me whether I come. See as una don open door down. See everywhere just dirty. This early morning, where you go? I don sweep am. Wetin you sweep? You no dey see dirty wey me sweep comot for inside house? No be morning we come dey, 12 don sharp. 12 don sharp. Okay, who come put the dirty? Na me bring am for house? Na for my bag I bring the dirty come. No, na you say you don sweep am. Na for my bag I bring the dirty come. Maybe na breeze do. I sweep this morning before I comot. Your brother dey go work. Next thing, you escort you get. Then you come comot. No, I come say make I go weave my hair. Then you come weave am, you come tie the hair. You come tie the hair. Dem no dey see the hair wey you weave. You no see my own the way I leave am. You na old woman. I no get where I dey go. If I wan comot, you no get where you dey go. I go remove. Then you no get where you dey go. Now you open door down. You go dey plait hair. Maybe na breeze open that. Abeg, mama, me say enter house go cook for me. I dey hungry. Ma just quick do here. You no see rice and stew for kitchen? You for eat since now. But I no see rice and stew. Now you wan tell me wetin I want? Madam, enter house go cook pounded yam and egusi soup for me. Ma eat. Ah, no use me talk. Do pounded yam for me. If na because of pounded yam and egusi you dey sweep, drop broom now, because I don sweep am this morning o. Rice and stew dey there. Na your brother still talk say he wan eat this morning. I still wake up early, cook that one. You come now, say na pounded yam and egusi you wan eat. I no fit o. Wait, you no go fit cook pounded yam for me? I no go fit. Rice dey there, why I don still cook it. Eat rice dey, meat dey inside. I no wan eat rice. Na you wan tell me wetin I wan eat. I say I wan eat pounded yam. You for eat am for your house before you cook. Na you wan cook am. You for eat am for your husband house before you cook. Na you wan cook am. Na my husband house you wan come for eat pounded yam. Oh, give me o. You get husband now. Before you comot for house, you for do pounded yam and egusi, make you eat for there. Okay. So if na your husband now say make you do pounded yam for am, you no go do am? I go do for am because na my husband. Me na wetin? The woman dey marry woman, you be my husband. Okay, you no know say na family dem dey marry. Abeg, enter house go cook for me. Because I come cook for family. I come cook for family. Okay, before you come now, you call me say you go come. You no know say your brother still dey here nursing. When your brother still dey come, you no tell me say dey come o. Even your own brother wey dey marry me, no even tell me say my wife, my younger brother go come, you no tell me. I dey come for market, I come meet nursing for her. Na so you still do. Na dey come for where I go do my hair, na you don still come. Una no dey respect wife for una family. I go first call you say I dey come my brother house. You go still tell me say, "Ah, wife, see you dey house, I dey come o." Eh. Odewe wo no yare pounded yam. Madam, la wa mi ya lele. Because that one, that one make me make we dey. Ye gbelegele je ni. Iga ile bless up into me make we. Umari se wa lo wa. Yale, yale, yale la, yale. Ile. Ugbata bi. Umari se le stew we wa so what that for o ye pounded yam ile. Ugwa tu aruru me wo kwa me tu akama me ni awu. Ugwa gbe wa de ma gbe ogbe no 12 is there stew no. Ina le we. We gba me de le 12 na yo ugwe ma we le le kire no. Ugwa ya pre me ni tu ale ba no wa. Ah, na wow. Tell me we ki ga unania. Mo bere ba ni e ma e ma e abi me love na le.